Bakunzi ba Magagi Burundi, turabaramukije, tubaha namwiriwe bivana aho muherereye. Rero uyu munsi tukaba twagendeye ahantu kuri hoteli, igice c'ihoteli ya Nshimirimana Hotel, aha imbere y'ikibuga c'umupira w'amaguru kuri Kizungu. Tukaba twagiye kuraba aha mubona turimo turabereka uko hava hariya imbere gushika aha ubona ndimo ndabereka ku muryango. Ni ikigega kiri mu kuzimu, ubona yuko ari ikigega uvuye aha hejuru ushika hasi arimwo imetero 6 zishika hafi 7. Mu burebure naho kikaba gipima nk'imetero nka 12, mu bwaguke ni nka 2.5. Rero murabona yuko bariko baragisubiramwo kugira ngo kibike amazi ntaze aranyika aho yinjira, ukaca usanga inyuma y'imisi mikeya kirakamye kumvo zuko amazi yaca aguma anyengetera. Rero twahashitse turirabira aho twagiriwe n'amahirwe, turabasaba kugira ngo twinjiremwo, turinjira turaraba uko bariko barahakora. Vyari ibintu vyiza cane, vyari ibintu bishemeye, kuko urabona uravye aho baherereye uko bimeze ni kirumara. Ni ikintu kiboneka yuko ari projet bateguye kandi bafise intumbero nini, kuko mu gihe ayo mazi yoba atakinyika, atakiyongeramwo, yoba ari amazi menshi cane, amaritiro menshi cane, aho abantu nubwo boba muci boguma baronka amazi aho bayagura canke aho bayavoma vyoroshe, batarinze kuja ku mugezi. Narirya amazi, murazi amazi ni kirumara, amazi n'ubuzima, amazi ni vyose, kuko vyaba ibiterwa, vyaba ibikoko n'abantu muri rusange n'ibindi bindi bikorwa. Turavuga nko kubaka amazu, turavuga kuvomera ibiterwa, hari aho bisaba ko bavomera batarindiriye imvura, turavuga yaba imiduga, amamoteri, yose arakenera amazi. Rero murumva yuko amazi usivye kuba ubuzima, amazi ni vyose, kuko nta na kimwe kidafise amazi canke kidakenera amazi. Rero murumva yuko abo bantu, uwo muntu yagize ico gikorwa tworeka kumushimira, aho twovuga ko urumva yakoresheje na consommation responsable du sol. Aho turavuga yuko aho yari gufata akavyubaka hejuru, ahubwo yaciye avuga ati: "Reka nimbe mu kuzimu abe ariho ndacubaka." Rero murumva yuko ari ibintu vyiza, aba bakaba rero bari abafundi bariko barabikora, bavuze ati: "Aha uyu munsi turara tuhamaze." Kandi ukabona ko turavye uko barimwo barabikora, bigaragara neza yuko barara bahamaze, bakoranye ishaka, bakoranye inguvu. Rero ntitworeka kubashimira ku kuntu mudahengeshanya kubana natwe mu biganiro vyacu vya misi yose no mu bikorwa vyacu vya misi yose. Tukaba dusaba rero ku bataragira subscribe ko boyikora, hanyuma ku bayikoze nabo bagakomeza kugira comment, share link, kugira ngo ibiganiro vyacu bikomeze kugera kure, bibonwe na benshi, bigire ico bikoze ku babibona, ndetse no ku bafise iciyumviro, bigire kubahindura ivyiyumviro, nk'uwutashobora kwiyumvisha yuko wofata ikinogo ukagikoramwo itangisi abibone, n'uwundi yavyiyumvira uko vyokorwa agire bitume avyiyumvira n'ingoga. Ukaba rero ukeneye umufundi yobigukorera, ukeneye uwo wese yobigufashamwo muri ubwo buryo, wokwakura kuri nimero 69 067 305, bakagushikiriza ababikoze, ari nabo baba nyene ubona barimwo barabikora. Rero urumva uko tuzogenda dutembera, tugenda duhura n'ibindi, niko tugenda twiyungura ivyiyumviro, tubona ibi na biriya. Rero ibiganiro vyacu n'akagaruka, kandi nimwe dukorera, nimwe kirumara. Birumvikana yuko bisaba yuko mukomeza kubana natwe, mukomeza mutugira support, haba ku buryo bw'ivyiyumviro, nkuko mugira comment na sharing. Mukomeze muhezagirwe. Ciao ciao.